Khisamani Mikhongela. Khisamani Mikhongela. It's a blessed Sunday indeed. Karenta kala siku ra mina ku velekiwa mina. Siku leriwani ti sikisi na n'hweti ya Ndzhati ka siku lera vutsebo. A ku kumeka dzaka Maluleke. Nhlanhla Ken Maluleke. Ni ri happy birthday eka mina. Loko na lomuseti mhaka ta ku ya kerekeni ka nkarhi wa sweswiwani. Hi ri Khisamani Mikhongela n'wina. Na ya ku dyondziseni ka Sunday ya kahle. Ka ri happy birthday eka mina. Khisamani Mikhongela.